Motho e motle lefatshe le na le ntho tsa lona. Lefatsheng mona ha se mo lokelang hore ka dinako tsohle o dule o ntse o tshepa. Lefatshe le na le ntho tsa lona. Ha se hankgona o lefatsheng mona. Ho thata lefatsheng o lokela hore wena ka bo wena o ikemele. Lefatshe le na le batho ba ka o hloyang o sa ba etsa letho. Lefatshe le na le batho ba ka o nyonyang o sa ba etsa letho. Lefatshe le na le batho ba ka o tenehelang sa ba etsa letho. Le jwalo lefatshe. Ho na le motho ya ka o tenehelang fela o sa mo etsa letho o so mmone a utlwela fela ka wena. Ke lefatshe le jwalo. Le na le motho ya sa o batleng. Ke lefatshe le jwalo. Le na le motho ya sa o rateng. Ke lefatshe le jwalo. Mona ke mmusong wa dirap. Makgotla a rora ha o tswela pele. Tsebe nthweno motho e motle hore kwano mona mo leng teng ke mmusong wa dira. Makgotla a dira a rora ha o tswela pele. Makgotla a dira a rora ha o tswela pele. Makgotla a dira a rora ha katleho e tla wena e o shebile. Tseba motho e motle hore nako nngwe lefatshe le ka ba bodutu haholo ho wena. La e ba bodutu ka tsela e makatsang. Lefatshe le ka ba bodutu wa ba wa nahana ho nka bophelo ba hao. Ke lefatshe. Ke lefatshe le jwalo. Amen.